Askakipan taqinitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakax fútbol taqit akham yatiyäwinakaw utji. Christian Díaz jupax FIFA tamaruw mä mayiw puriyi. Ukanx The Strongest tamar 300 000 dólarenak mayi. Kunatix The Strongest tamat mistuñatakix payllaw katuqañ amtar purisaw mistunxa. Ukat primas, manu payllawinaka, luqtanak atipasat payllawinak mayiskaraki. Wilstermann tamax Alejandro Chumacero juparuw contrati. Ukhamarakiw Tuca Esparza, Juan Carlos Arce, ukat David Mateos jupanakan munaraki. Ukampirus David Mateos jupax janikiw munkit kunatix China markan mä tamamp contratunixiwa. Blooming tamax Álvaro Gaspar Sánchez juparuw uñt'ayi. Aka natirix 20 maraniwa, kupit jiyawjam natiriwa. Federación Boliviana de Fútbol tamax Aurora taman chhijllaw utjañpatakix resolución uk uñt'ayi. Niyas aka chhijllawix kimsa urunak saraqkipan achuqa phaxsitaw apasini. Universitario de Vinto tamax Víctor Ábrego juparuw uñt'ayi. Aka natirix Bolívar tamat puri. Ukat amistoso anatawinx mä gol ch'usiruw Real Tomayapo tamar atipt'awayi. Vaca Díez tamax Vidal García de Cortázar juparuw uñt'ayi. Aka natirix 33 maraniwa, España markatawa, jupax 2016 maran Nacional Potosí taman anatxänwa. Masürux 20 maraninakatak Sudamericano yant'äwinx Uruguay tamax 3 gol ch'usiruw Venezuela tamar atipawayi. Luciano Rodríguez jupax pä gol uchantawayi. Ukat Fabricio Díaz jupax mä gol rak uchantawayi. Ukat Chile tamax mä gol ch'usiruw Bolivia tamar atipawayi. Lucas Assadi jupaw sapa gol uchantawayi. Jichhürutak aka yant'äwin anatawinakax utjarakiwa. Niyas 6 jayp'urux Argentina tamax Perú tamampiw Olímpico Pascual Guerrero anatañ uyun anataskani. Ukat 8 arum chikatanirux Brasil tamax Colombia tamampiw pachpa anatañ uyun anataskarakini. Al Nassr tamax Eden Hazard, ukat Luka Modric jupanakarjamakiw uñkataski, ukham Diario Sport tamax yatiyi. Masürux Europa tuqin anatawinakax utjawayarakiwa, jichhax suma uñt'at tamanakan anatawinakapaw ñakiptatani. Niya Serie A yant'äwin Lazio tamax 4 gol ch'usiruw Milan tamar atipawayi. Sergei Milinkovic-Savic, Mattia Zaccagni, Luis Alberto ukat Felipe Anderson jupanakaw golanak uchantawayapxi. Bundesliga yant'äwinx Bayern Múnich tamax mä golaruw Colonia tamamp purapt'awayi. Bayern Múnich tamatakix Joshua Kimmich jupaw sapa gol uchantawayi. Colonia tamatakix Ellyes Skhiri juparakiw sapa gol uchantawayi. Inglaterra markan Copa de la Liga yant'äwin tukuy anatawir puriñatak anatawinx saraw anatawiw utjawayi. Ukanx Southampton tamax mä gol ch'usiruw Newcastle tamamp atipjayasiwayi. Joelinton jupaw sapa gol uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin anatawinakax utjarakiwa. Niya suma uñt'at tamanakan anatawinakap ñakipt'arakiñäni. Bundesliga yant'äwin 3 jayp'u chikatanirux Mainz tamax Borussia Dortmund tamampiw MEWA Arena anatañ uyun anataskani. Inglaterra markan Copa de la Liga yant'äwin tukuy anatawir puriñatak anatawiw utji. Niyas 4 jayp'urux Nottingham Forest tamax Manchester United tamampiw The City Ground anatañ uyun anataskani. España markan Copa del Rey yant'äwin 4 jayp'urux Barcelona tamax Real Sociedad tamampiw Camp Nou anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntawi taqinitaki.